Auditeurs et auditrices de Maison des mots, bonsoir et bienvenue. Les mots se dissimulent. Les mots se dissimulent. Avec la magie des ondes. Alain Danseau vous aiguille. Auditeurs et auditrices à l'écoute, nous recevons cette nuit un jeune poète qui commence par se présenter. Bonsoir et merci de me recevoir. Je suis Aboubakr Siddiq Baldé, jeune poète et écrivain. Bienvenue à la maison. Merci une fois encore de me recevoir. Ramadan Sow. Dans Maison des mots. Monsieur Baldé, vous êtes le poète de l'amour. Et vous l'avez dit, ce qui est beau avec la poésie, c'est que chaque poème écrit peut donner naissance à un autre. Mais ce que vous aimez surtout chez elle, c'est qu'elle permet de décrire nos sensations ou nos sentiments avec élégance. Dites-nous, qu'est-ce que la poésie représente pour vous? La poésie est pour moi un moyen d'expression qui, avec beaucoup d'éloquence et d'élégance, me permet de décrire, comme je l'ai dit, mes sentiments, surtout les plus intimes. Donc je dirais que la poésie, pour moi, c'est la vie. Parce que vivre, c'est s'exprimer d'une certaine façon. Il paraît autant que le sourire, le regard attire. En tout cas, elle, par son regard, elle m'attire. Ou du moins, on s'attire. Au fond de moi, je sens la flamme qui s'attise. Je l'imagine déjà dans mon lit, loin de mes habituelles bêtises. Et que nous avons commencé à discuter, j'ai tout de suite senti entre nous une véritable alchimie. De son côté, elle me regarde sans arrêt. Et sans qu'elle ne se rende compte, je la regarde aussi avec intérêt. Pour celle-ci, nul ne pourra jamais me dissuader. Fini les week-ends en solo. Maintenant, c'est avec elle, que je vais me balader. Les mots se dissimulent. Les mots se dissimulent. Avec la magie des ondes. Alain Danseau vous aiguille. Anonyme. C'est un truc de fou, ce qui m'arrive. J'ai même peur d'avoir pris le chemin de la dérive. Depuis que je l'ai re-rencontré, je suis devenu ivre. Inconsciemment, c'est par elle que je suis en train de conclure ce livre. Je passe mes nuits à m'imaginer frôler ses lèvres. Je n'avais jamais rencontré une fille de son modèle. Elle bouge, elle sourit comme un top modèle. Je n'en peux plus, je ressens pour elle, il faut que je l'exprime. Mais j'ai peur qu'elle ne me croie pas. Mais moi, je ne veux que lui prouver comme je sais apprécier la valeur d'une déesse. Je veux lui prouver que pour elle, j'ai beaucoup d'estime, que je cherche quelque chose de sérieux et intime. Ce que je ressens pour elle est tellement fort que c'est anonyme. Je n'avais jamais vu une fille autant belle et magnanime. Pour elle, je serais prêt à relier ciel et terre. Face à ses charmes, toutes mes armes sont tombées par terre. Lorsque je la vois, j'ai l'impression de perdre la tête comme celui qui a pris de la marijuana. Je ne lui demande qu'une chance. Elle verra que je ferai d'elle la plus heureuse des compagnes. Je l'ai véritablement aimée. Elle avait réussi facilement à me charmer. Durant plus de 5 ans, mon cerveau, on dirait que c'est pensé à elle qu'il était programmé. Franchement, je l'avais véritablement aimée. Mais malheureusement,
J'étais trop petit à ses yeux pour qu'elle réussisse à m'aimer. Cependant moi et mon amour, j'étais vachement affamé. Face à ses charmes, j'ai été totalement désarmé. La joie que j'avais à chaque fois que je la rencontrais pouvait tout confisquer. La nuit, dès que j'allais au lit, je me mettais à imaginer le joli couple qu'avec elle je pourrais former. Oublie-la, elle n'est même pas très belle. Voici ce que mon ami avait une fois affirmé. Oui, c'est ce qu'il m'a dit parce qu'il ne comprenait pas la souffrance dans laquelle j'étais enfermé. Ces formes qu'elle mettait en valeur dans de beaux pagnes ne me facilitaient pas la tâche. Parce qu'elle faisait grandir en moi cet amour passionnel qui du jour au lendemain n'arrêtait de germer. Parfois même, lorsque je la rencontrais, mais pas, c'est inopinément que je me mettais à les déformer. Lorsqu'on se retrouvait entre potes, pour n'importe quelle raison qu'il soit, moi je ne comprenais et je ne voyais rien sauf elle. Même mes copains qui se mettaient à m'acclamer, je l'avais perdu de vue pendant presque une année quand nos résultats du BEPC ont été proclamés. Mais cela ne m'avait pas été d'une grande chance, car dès que je l'ai revue, mon amour pour elle s'est tout de suite confirmé. Avec ses belles lèvres qu'elle ne joignait presque jamais, elle avait su habilement à m'enflammer. Il a fallu que quelques jours pour qu'un garçon follement amoureux je me retrouve transformé. Croyez-moi, j'ai vraiment galéré malgré qu'aujourd'hui, ma souffrance, j'arrive facilement à vous la rimer. Je me mettais parfois à me blâmer de l'avoir aimé. Le non-amour m'avait fait souffrir et la vie m'avait complètement alarmé. Mais aujourd'hui, je garde la tête sur les épaules et je continue à grandir, à écrire et à slammer. C'est vrai que la conquérir, je ne suis pas arrivé. Mais je ne vais jamais rien regretter, car c'est tout ça qui, l'homme que je suis devenu aujourd'hui, a formé. On a une histoire à écrire sur tes lèvres. Plus de temps à perdre. Il faut qu'on l'écrive maintenant sur tes lèvres. Ainsi, au destin, je dis merci. Je le remercie de t'avoir fait passer par ici. Ah, si tu savais comme je t'apprécie. Si seulement t'aimer te suffit, alors moi, je n'ai plus aucun défi. Car crois-moi, c'est une vérité que je te confie. Mes sentiments pour toi sont tellement forts que rien ne les défie. D'être fidèle pour toujours est ma philosophie. Je sais ce que sur mon front tu lis. Tu lis l'amour et tout ce qu'il commet sur moi comme délit. Honnêtement, j'adore tout en toi, de la tête aux pieds. Peut-être que c'est de la folie. Je ne sais pas, mais laisse-moi te dire que depuis que je t'ai revu, j'ai dit au revoir à la mélancolie. Crois-moi, ça ne me fera que du bien de rester avec toi. Chaque jour qui vient te rend davantage plus jolie. Ton accent est la plus belle symphonie. Tu as été créé dans une parfaite harmonie. Dis-moi que notre histoire ne fait que commencer et qu'elle ne sera jamais finie. Rien que par ta présence, tu embellis et tu donnes un sens à ma vie. Ce n'est que t'épouser que j'ai envie. Alors, accepterais-tu, ma belle, de partager pour toujours ma vie? Rien que pour te faire plaisir, je repousserai les limites de la galanterie. Je serai pour toi le meilleur des maris. Quel bonheur lorsque tu me souris. Je n'attends de toi qu'un oui. Un oui pour réaliser mon rêve de t'amener à la mairie. Non, ce que je ressens pour toi, il faut que je te le dise. Sinon, ça me deviendra une maladie. Lorsque tu me parles, ta voix résonne dans ma tête comme une mélodie. Lorsque tu souris, je vois sur ton visage un bout du paradis.
En fait, j'aime beaucoup ce poème, mais voilà, j'ai adoré la façon dont vous l'avez déclamé. Ça me touche énormément. Fils de pasteur, dans un monde dirigé par les banquiers, les poètes seront forcément des intrus. Dans un monde où les sages n'ont pas droit à la parole, les lois seront forcément faites par les malotrus et les ventrus. Dans un monde où l'amour et la sagesse ont disparu, même les philosophes les plus éclairés seront traités d'abstruts. Lorsqu'on est dans un continent où l'espoir de la jeunesse a fondu, on se réfugie dans les mots, où on décrit notre désespoir et le cri du silence qu'on a entendu. Je suis ce sentimental qui tend à dire que dans l'amour sincère, il ne croit plus. Hommage à toutes ces filles qui m'ont une fois plu. Je suis ce poète romantico-réaliste qui s'inspire de tout, même d'un triste bonheur inattendu. Malheur à cette époque où les derniers signes d'amour qui restaient ont eux aussi fondu. Je suis ce descendant de berger nomade, fier de son pays, de son ethnie et de sa tribu. Hommage à toutes ces femmes qui ont trait du lait que j'ai bu. Je suis cet ambitieux qui court après la réussite qu'il a longtemps aperçue. Honneur à mon père que j'espère ne cesse de me regarder par-dessus. Entre les hauts et les bas de la vie, je me retrouve parfois perdu. Merci à ma mère qui, elle, par amour, m'a toujours jusque-là soutenu et défendu. Une pensée pour mes frères qui m'ont jusque-là soutenu. Encore une fois, hommage à ma mère qui me criait dessus à chaque fois que je salissais ma tenue. Désolé pour toutes ces fois où j'ai tenu des propos crus. Grand merci à tous ceux qui ont en moi jusque-là cru. Désolé pour toutes ces fois où je vous ai déçu. S'il plaît à Dieu, la prochaine fois, je serai au-dessus. Ce poème fils de pasteur. D'abord, je précise que je suis fils de pasteur. Donc, c'est qu'on dit ça en poulard. Voilà, pour le gaïna kokombi, gaïna kobe. Donc, aïnobe. Donc, c'est une autre expression. Donc, je suis fils de berger. Voilà, nous sommes des élèves. C'est le rendez-vous de savoir sur Espace. Avec Ramadan So. Une fois encore, auditeurs et auditrices à l'écoute, bienvenue. Ramadan So. Dans Maison des mots. Monsieur Baldé, votre vie au Maroc, parlez-nous-en. Ma vie au Maroc, je la considère comme étant vraiment la vie, quoi. C'est au Maroc que j'ai eu l'impression de vivre. Je ne sais pas comment est-ce que je vais vous l'expliquer, mais vraiment c'est au Maroc que j'ai eu l'impression de vivre. Parce que là, je n'étais pas soumis à des contraintes. Donc, je vivais vraiment ma vie comme je l'entendais. C'est là mes propres principes. Donc, j'ai fixé mes propres règles. Donc, avant de partir, donc, j'étais avec la famille. Donc, ma maman, elle décidait quand je sortais. Elle décidait quand je revenais. Et donc, voilà, c'est quelqu'un que j'adore. Hein. Ma maman, elle a des principes, elle m'a bien éduqué, donc j'en suis fier. Donc, mais à un moment donné, on a besoin de voler de tes propres ailes. Donc, une fois au Maroc, donc c'était moi le chef, ce n'était plus ma maman, j'étais mon propre chef. Ce qui fait que j'ai ma meilleure vie, la plus heureuse des vies que j'ai eu à vivre, parce que dans une vie, nous vivons plusieurs vies. Donc, la plus heureuse des vies que j'ai eu à vivre, c'est ma vie du Maroc. Que je t'embrasse. D'abord, je t'aimais secrètement. Comme je n'en pouvais plus, j'ai décidé de te le dire directement. Mais malheureusement, j'ai été trahi par ce que je ressentais. Et je te l'ai dit ouvertement. Alors, ne sois pas étonné de mon attachement. Je suis amoureux de toi, tout simplement. Peut-être même plus qu'il ne le faut franchement.
Mais si parfois je passe des heures sans te contacter, sache que je t'aime quand même, passionnément. Crois-moi, je te parle clairement. Franchement, je ne sais pas où commencer lorsqu'il s'agit de te parler de mes sentiments. Lorsque je pense à toi, mon cœur se met à battre doucement et ensuite brutalement. S'il est à mes côtés, même le plus sourd pourrait entendre son battement. Mais ça me fait du bien, car c'est en ce moment précis que je rêve le plus de te serrer contre moi tendrement. Je t'assure, je n'avais jamais vu une fille autant belle que toi, loin de vouloir uniquement te faire de compliments. Mais tu m'as surtout séduit par ton sacré comportement. J'avoue que j'ai totalement succombé à ta façon d'alterner le sérieux et l'amusement. Tu es ma préférée, celle que j'aime chèrement, indéniablement. Je suis KO de toi, je te le dis sérieusement. Ce que je ressens est plus fort que moi, sincèrement. Je ne peux plus m'en passer de toi, honnêtement. Justement, tu m'as offert plusieurs opportunités que je n'ai plus ou moins pas bien saisies. Mais tu peux me croire, je me le blâme amèrement. Aujourd'hui, je me reproche bêtement d'avoir à ton égard manqué suffisamment de dévouement. Mais c'est dû au fait que je suis habité par des millions de rêves auxquels je tiens aussi avidement. Mais crois-moi, rien ne m'est plus cher que ton beau visage que tu maquilles chaque jour soigneusement. Et je n'échangerai jamais rien contre le plaisir que je ressens lorsque tu me souris amoureusement. Quand tu n'es pas là, je souffre non seulement mentalement, mais aussi physiquement. C'est l'abattement total lorsque je m'imagine loin de toi. Je monte, je descends et je rêve du jour où je t'embrasserai gentiment, chaleureusement et fougueusement. Normalement, je me dis que ça, c'est quelque chose dont je ne devais pas t'informer. Mais l'on n'a pas le choix si on aime excessivement ou du moins profondément. Personnellement, je n'ai pas choisi d'être amoureux de toi. Tout est arrivé inopinément. Tu sais, on nous dit souvent qu'à partir des cieux, il y a quelque chose qui guide nos mouvements et nos pas. J'aimerais le remercier de m'avoir guidé vers toi et j'aimerais lui demander de m'aider à t'aimer encore plus sans aucun changement. Si on se sépare, partout là où tu seras, chaque soir et chaque matin, apprête tes oreilles pour entendre ma voix te souffler mélodieusement des mots d'amour et te dire que je t'embrasse affectueusement. Voilà, que je t'embrasse. Je suis tellement ému d'entendre votre déclamation que j'ai du mal à trouver des mots pour expliquer quoi. Parce que voilà, c'est des mots qui viennent de mes tripes quoi, comme on dit. C'est à la fois beau et douloureux d'entendre ça. Mais je pense que les mots sont accessibles à tout le monde, donc il n'y a pas beaucoup à expliquer. J'irai te chercher. Peu importe où est-ce que tu seras. C'est volontiers que j'irai te chercher. Par les terres poussiéreuses ou par les mers et l'air vague, j'irai te chercher. Je ferai face au vent et à la chaleur sans jamais renoncer. Pour y arriver, c'est à l'espoir que je vais m'accrocher. Je vais m'accrocher sans jamais abandonner parce que ton cœur, je compte le décrocher. J'irai te chercher parce que pour toi, je n'ai pas pu m'empêcher de flasher. J'irai te chercher parce que ton sourire, je veux l'arracher. Je veux vivre maintenant, je n'ai plus le temps d'amouracher. J'ai l'impression que la vie m'a donné une nouvelle occasion. Et celle-ci, je ferai tout possible pour ne pas la gâcher. Je te trouverai, peu importe où tu iras te cacher. Rien ne pourra m'arrêter parce que je sais que si le cœur s'accroche, il ne va jamais lâcher.
À toi, mon cœur s'est attaché. Même contre les vents et les marées, je partirai te chercher. Même si c'est au bout des horizons que tu gardes ton amour, je vais le dénicher. J'irai te chercher, quel que soit l'endroit où tu vas te nicher. Ton sourire est précieux. Parfois, je ne parviens pas à exprimer ce que je ressens par des mots. Il m'arrive même de me demander, est-ce des sentiments ou des mots? Et même si je fais quelques pas de marche et que je bois un verre d'eau, dans ma tête, je reste perdu. Et le monde me devient restreint malgré toute son étendue. Le plus souvent dans ces moments, je m'éloigne seul dans un coin où je reste silencieux. Parfois pendant des heures à méditer et à prier les cieux, de me donner la force de te dire ce que je ressens pour toi lorsque je reverrai ton sourire précieux. Mais lorsqu'on se revoit et que tu m'adresses un salut gracieux, je te réponds paisiblement sans laisser apparaître mon air soucieux. Arrêté à tes côtés, je te contemple tout en rêvant de tes baisers délicieux, ambitieux. Je rêve t'amener loin avec moi dans des endroits magnifiques et spacieux. Mais au lieu de te dire tout ce bouillonnement qu'il y a au fond de moi, je me mets à rigoler en émettant des propos malicieux. Néanmoins, je voudrais que tu saches, aujourd'hui, dès que nos regards se sont croisés, j'ai tout de suite su que j'allais céder. Et qu'à chaque fois qu'on entame une discussion, j'ai envie qu'on continue. Mais pour te le faire comprendre, je me demande souvent comment procéder. Et certes, je n'étais pas souvent dit que je t'aime. Mais je ne me retiens que par peur de passer pour un obsédé. Et d'ailleurs, si tu vois que je ne t'ai dit pour la première fois, c'est parce que le garder dans mon cœur, je n'en pouvais plus. Et j'espère que me voir me débarrasser un peu de ce fardeau qui pèse sur mes épaules t'as quand même plu. Viens que je t'amène chez moi en Guinée, la terre de mes ancêtres et de leurs aînés. Viens que je te montre, oui, viens que je te montre la basse-côte et ses poissons fumés. Crois-moi, tu vas aimer. Viens voir que nous sommes souriants et accueillants malgré que nous soyons affamés. Viens voir les gros cailloux au-dessus de nos maisons. Oui, c'est vrai que c'est une marque de pauvreté, ça. Tu as raison. Mais nous préférons plutôt porter notre regard sur ce que nous avons de beau. Alors viens voir notre capitale et ses belles plages. Toi-même, tu me diras que c'est bien beau. Viens avec moi, tu n'as rien à te méfier. Viens que je t'amène au Fouta pour te faire goûter nos plats doux et diversifiés. Tu auras le choix entre le mafé, le lakiri, kosan et le ndapa. Après, si tu veux, on revient à Conakry pour poser des fleurs et réciter quelques prières sur la tombe de mon papa. Viens que je te montre ce beau pays. Ce pays qui, au lieu d'attirer, chasse tout le monde malgré qu'il soit d'une rare splendeur. Viens que je t'enseigne l'histoire de mes ancêtres et de leur grandeur. Non, oublie ce que les autres ont écrit. Ils ne l'ont fait qu'à leur gloire. Viens que je te montre l'abbé, notre cité du savoir. Je t'en prie, viens avec moi au Fouta. Je t'offrirai une belle robe en lépi. Viens avec moi au Fouta, chérie. Je te promets que tu t'y sentiras comme au paradis. Suis-moi, tu vas adorer, car pour te divertir, je compte te raconter de belles histoires et t'écrire des polars. Te chanter les plus belles mélodies en soussou, en malinké, en forestier, avant de te réciter les plus beaux poèmes en poulard. Je ne te demande que de me suivre pour te montrer que je suis le meilleur des poètes qu'a connu l'humanité. Viens avec moi pour que tu puisses apprécier notre accueil, notre chaleur et notre humanité. Viens que je te montre nos cours d'eau, nos savanes et nos montagnes. Viens que je te montre que nous, on préfère le lait qu'au champagne. Je sais que
que vous aussi vous avez le pétrole. Mais nous aussi, nous avons l'or, le diamant, la bauxite et plein d'autres ressources naturelles. Mais seulement jusque-là, nos dirigeants n'ont jamais joué leur rôle. Nous n'avons été dirigés jusque-là que par des chefs cyniques. Mais avec toi, je ne parlerai que de l'amour, pas de la politique, de peur que tu paniques. Viens avec moi, demoiselle au bonnet. Viens découvrir ma Guinée. Si tu veux, après la jeune côtière, nous allons directement embarquer pour celle forestière. Et de là, si tu veux encore, je vais t'emmener voir les pays qui partagent nos frontières. Mais avant de descendre à l'est pour aller passer quelques heures en Côte d'Ivoire, je te proposerai d'aller d'abord au nord pour découvrir le Sénégal et son île de Gorée. Après, on part vers le sud pour saluer nos frères anglophones de la Sierra Leone et du Libéria, avant de revenir pour aller chercher la bénédiction de nos sages parents de Pita Gongoré. Et si c'est la Guinée-Bissau que tu préfères voir en premier, il n'y aura aucun problème. Je t'amènerai vers le nord-ouest avec plaisir et joie. Pour le Mali Bamako, ne t'inquiète pas, là aussi tu as le choix. Qu'on parte vers le nord ou vers l'est, il y a deux voies. Ne te fais pas de soucis, je te ferai visiter Bamako et Tombouctou et pour ton plus grand plaisir, nous dormirons dans un hôtel à Mopti. C'est promis, nous dégusterons la cuisine malienne avec appétit. Si tu aimes aussi les sorties en croisière, c'est bien possible car l'océan Atlantique est juste à nos côtés, à l'ouest. Mais viens seulement. Viens que je t'amène chez moi en Guinée. Viens que je t'amène en Afrique de l'Ouest. Qu'Allah t'accepte dans son paradis, papa. Discrètement, tu t'es introduite dans sa chambre. Et tu as joué au petit malin. Sans pitié, tu as fait de moi mes frères, mes sœurs, les orphelins. Tu as osé ôter la vie à celui qui me réconfortait avec la chaleur de ses câlins. Pourquoi est-ce que tu ne m'as pas prévenu au moins que tu allais m'infliger de telles peines? Pourquoi est-ce que tu m'as pas prévenu que tu allais me prendre celui dont le sang coule dans mes veines? Aujourd'hui, tu as fait de ma mère une veuve. Tu m'as volé mon père, et tu m'as laissé dans une inoubliable épreuve. Sans doute, ce n'est pas sans remords que tu te fais appeler la mort. Oh, papa, je ne pouvais imaginer que ce voyage-là allait être sans retour. Je n'ai aucun doute que nous allons tous rencontrer le Seigneur à tour de rôle. Mais j'avoue que j'ignorais que cette fois-ci allait être ton tour. C'est certain que mes larmes ne te feront pas retourner. Mais crois-moi, je ne peux m'empêcher de pleurer. Oh papa, aujourd'hui entièrement recouvert d'un tissu unicolore, tu as rejoint la tombe. Sur nos visages, des gouttes de chagrin tombent et retombent. Toute ta vie, tu t'es battu pour que nous ayons une bonne éducation. En retour, sois sûr que te suivront nos prières et nos invocations. Tu nous as éduqués selon les valeurs de l'islam. En plus de demander au Seigneur de t'accueillir chez lui dans la paix, dans le salam. Je parlerai de toi dans ma littérature, dans ma poésie, dans mon slam. Certes, se vit aujourd'hui dans nos cœurs une immense tristesse. Mais sache que tu nous as légué une arme avec laquelle on peut se réjouir, ta sagesse. En plus de ton sang qui coulera en nous pour l'éternité. Je porterai ton nom dans les deux vies avec fierté, car par tes vertus, tu m'as appris. Tu nous as appris qu'être peul est synonyme de dignité, d'honneur, d'amour et de bonté. Tu as accompli ta mission jusqu'au moindre détail. Pour te remercier,
je ne manquerai pas de le mentionner dans mes écrits. Je ne me limiterai pas là. Je prierai sans cesse le Seigneur afin qu'il t'accueille dans son éternel paradis. C'est touchant. Mousse dissimule. Avec la magie des ondes, Ramadanso vous aiguille. En amour, de toutes les choses aisées, la déclaration est la chose la plus difficile. Aimons, car aimer, c'est aimer, toujours aimer, aimer atypiquement, comme on n'a jamais aimé. C'est sur ces mots, auditeurs et auditrices à l'écoute, que nous nous quittons au compte de cette émission. Mais avant, retenez pour essentiel que la culture en tant que mouvement, en tant que dynamisme, implique et conditionne le développement. Conception, Lamine Girassi. Coordination, Alassane Sako. Présentation, l'enfant de Diaguissa, Ramadanso, qui avait pour invité Aboubakar Siddiq Baldé. Technique, Amadousso. À la semaine prochaine, si l'auteur éternel de nos jours et de tout ce qui nous entoure le veut bien.